खुलुमबायखा जत नायटंनाय रांसांनि ताखुक तै बुकुक सरंनो लामसगुन रंनो सिनिकक 24 चैनल खाख्लाय नरक जतनो दिनै बो काहाम करंनो तंबायजाना दिनै हाइन हाय नरं बागै किसिसा नांकुकमानि कगनो तै कक चेलायनन बागै नरं बागै सिकनसा टपिक तुबै फैका दिनैनि अ टपिक खा खरकसा पारानि नेता बिनि क्वालिफिकेशन बाहाय इंनानि नां दिनै अ टपिक न तैनो किसिसा नरक बाय कक चेलायनाय दिनै आं तामनि बागै अ टपिक न तुबै मा फायका हिमाले आं उसगांगो दिनै बाय 3 दिन काखना गोरोंसा पाराव थांमानि आंनि पार्सनेल सामुनि बागै अ पाराबो थांगै काका हिंकेनो आ पारानि बुरिसिक बुरारक सालाय दङ सिनि अ पारानि नेता असयसि बनो नेता स्नामै रिसु आगिनि सिलायफानो इंया पुरा लिगि लागाय नै सालाय दंमानि आं खोनाय रैखा तै बरंनि अकक सामारकनो आं 5 मिनिट सिरिं सिरिंका खोनावै दंखा तै अ बरंनि कक सामानि यागलनो आनि बखरग कायसा वासुमुं ठीकसा हाबैरि फैका बायके हिमाले खरकसा पारानि नेता दिनै तामनि बागै लुकुरक बाय सेरेक सेरेकै साजागै तंनानि नां अकक आनि बखरग हाबैरि फैका अबनि बागैसे आं तिनि नरकनो अ टपिक नरकनि बागै तुबै फायु रागसानि ताखुक तै बुकुसं नरक अ बिदुरनो नाय तंखा हिंके बा खोनावै तंखा हिंके पाया sak jorano नरक खालगै किसा नायबाय जादि अबनो आनि फार्स्ट अफ अल नरकनो जत हास्तेनि रांसानि ताखुक तै बुकुक सरंनो आं कयमुं याफार जाव इंके फायदि तिनिनि टपिकनि बुखागो तुरुक तुरुक थांलायना खरकसा पारानि नेता बिनि क्वालिफिकेशन बाहाय इंनानि नां बो क्वालिफिकेशन फायदि आबनो जों पुलिस सिगां चेलायनाय बो क्वालिफिकेशन तंनानि नांनाय क्वालिफिकेशन तंनानि हिंके ना इंग्लिश माना नांनाय ना हिंदी माना नांनाय ना बेंगली भाषा माना नांनाय नो अ क्वालिफिकेशन या खापन ताखुते बुसा आं तिनि बो क्वालिफिकेशन सानानि थाङै दं अबनसे नरक काहामके बुजिनानि खायदि खरकसा कामिनि नेता अंना हिंके बो हिंदी माना नांया इंग्लिश माना नांया वाजै कक स्राय स्राय माना नांया फियाबा खरकसा कामिनि नेता हिंके बिनि थानि क्वालिफिकेशन बो बाहाय तंना नांना हिंके बो कामिनि लुकुरकनो काहाम के नायथके तै दुलै चाबै मानाय अमहाय नेता अंना नांनाय खापानि ताखुक तै बुसं बिनि कामिओ तिनि लुकुरक तामो तामो समस्याओ तिनि क्लाइ तं तामो तामो जुंजालो क्लाइ तं तामो तामो क्राइसिस ngै तं अ क्वालिफिकेशन चे अ नेटनि थानि बखरग तंना नांनाय रागसारि ताखुक तै बुसं परिमानि क्वालिफिकेशन या ननो तामनि बगै कामिनि बरक ननो नेता संखा निनि अ नेतानि उद्देश्य तामो निनि नाहारमुं तामो अबसे निनि थिंकिंग तंना नांनाय जों गोबां जागायाव खोनाव दिनै गामियाव लिगि लागाय बाहाके लिगि लागाय इंबा आ गामियाव दिनै मेम्बार दंग चेयारमेन दंग नेता दंग ताबुक बुदे लिगि लागाय तंखो
tabuk to sini edisi elakao jotono sini borok mangno tini ojoma wanjui bosoni borok to kwrui tini joto tibra sabai tibra sano joto tibra sabai tibra sa hingke tabuk boda kamiam sayo ligi lagai ngui tongkho o ligi lagai karon wngmani uddesyo wngkha o kamini neta hijaknani qualification kwrui bujikhoda bini bokhrogo qualification kwrui ni bagui no tini o kamio ligi lagai wngmani thagya tini lukurokno bahai ke tui dulnai lukurok tui da nungui ma tong lukurokni nukhungo current da tong ha lukurok bo jaga somosya klai tong o jinis tano twiwi tini o netani bokhrogo uansukya ni bagui no kamini lukurok tini jwngjalo klai tongo problem klai tongo tini kereng murung lai tongo tini tamni hingke khoroksa neta bini thani uansukmung kwrui bini thani obigota kwrui bini thani o qualification kwrui oboni bagui no tini kami amsayo bisringkhola wngui tongo naithokya wngui tongo kamini lukurok khakchangma maya wngui tongo shanti kwrui wngui tongo tamni hingke o neta hinjaknai tini kamini lukurok bai communication kwrui ni bagui kamini lukurok bai kok biti kok baksa kwrui ni bagui tini kamini lukurok kha srangmani kwrui tongthokmani kwrui shanti wngmani kwrui khabani takoktui buksong aboni bagui no khoroksa kamini neta chongjaka hingke o netani thani bini qualification tongna nangnai kamio bahai ke develop khainai lukurokno bahai ke nainai lukurok bo jaga somosya klai tong lukurokni nukhungo bo jwngjalo klai tong ani elakao tam crisis wngui tong abo saimana nangnai o netani bokhrogo abo wngkha 1 number 2 number hingke khoroksa kamini neta wngkha hingke bini thanio sanmung tongna nangnai sanmung sabono sanai kusuk moholo tongnai bini thanio sanmung tongna nangnai ani kamio omohai nangui tongkha omohai somosya klai tongkha omohai khlaina nangnai omohai sanmung bini thani tongna nangnai phiaba tini ning khoroksa kamini neta chongjagui nung tini kusuk moholo bo sanliya haino siring wngui tongkha hingke o kamio bahai ke develop naisadi bahai ke naithoknai aboni bagui 2 number o khoroksa kamini o joma haikaba leader neta wngkha hingke nini thanio sanmung bo tongna nangnai sanmungo active wngna nangnai nung nini kamini bagui tamo khlaiman bwsuk jorotui swngsa khlaiman obohai obigota powerful tongna nangnai phiaba nung tini neta chongjaktui nung tini sabo sanliya kamini bagui naithokhainani bagui nung chachai tokliya ayuk muyuk wngliya hingke o kami agini haino agini hai develop wngya agini haino agini hai sitra mitra ligi lagai podrepod bibinno wngui tongnai obo wngkha 2 number 3 number o hingke nung khoroksa parani o joma phano wngdi leader phano wngdi chairman phano wngdi neta phano wngdi nini thanio ohonkar kwrui wngna nangnai jodi no nini thani ohonkar wngui tongkha hingke phiaba kamini lukurok jindigio phano develop wnglag aboni bagui no khoroksa kamini o joma haikeba neta wngkha hingke ohonkar kwrui wngna nangnai nini bisini borokrokno nung hamjakmung tongna nangnai nini bisini naithokke jotobai no nung miliwui nung kaham ke
tongna ni nangnai rangsang ni takhok tai buk song baksa leader wngkha hingke tini nijini parao simino nainai phiaba te kaisa parao hingke tini nailia omo bai bo tini leader kaham hingjaklak kaisa bisini o joma hingke nini o bisio koita ward tong abo nung saimna nangnai 5টা ward hingkai nung 5টা ward baino nung communication tongna nangnai 6টা ward hingkai 6টা ward baino nung communication tongna nangnai 50টা ward hingkai nung 50টা ward baino nung communication tongna nangnai hingke se kamini lukurok nini bagui jotesto santosh tongnai khaksangnai tongthongnai tei nini mungbo kuchugo kanai hai diba aboni bagui no tini jaga o sini kami amsai rogo tini wansakri bile tipra samangsi leader neta rok tangui tini bo kami amsai tini tipra sarok asuk khaksangma kwrui santi kwrui bibinno onglai tongba tamni bagui hingke o khoroksa o joman thani ohonkar tongman bagui no tini kami amsai rogo develop niya naithokya tini sitrawi tongo rangsani takhok tai buk song aboni bagui no ang norokno tei kwbang kok salia paithago ang o kokno no taisa sanani muchungo khoroksa kamini neta wngkha hingke bo bini thani o lukurokno nainani lukurokno tui dulunani lukurok bo jagao somosya klai tong lukurok bo jwngjalo klai tong obo hai kamini qualification tongna nangnai 2 number o hingke khoroksa kamini neta wngkha hingke bini thani sanmung tongna nangnai sanmung tongkha hingke se nung kamini bagui develop tei naithoklaini bagui kuchuk moholo sanmung tongkha hingke se o kami naithoknai tei develop wngnai 3 number o hingke khoroksa kamini neta wngkha hingke ohonkar kwrwui na nangnai joto baino tamhnai communication tongna nangnai jotono no nainani nangnai jotono no tui dulani nangnai obose khoroksa kamini neta hinui sinijaknai tei khoroksa kamini neta wngui bo kami o naithorik manai develop khai manai chwngsacha khlai manai wngya khe omo hai qualification bini thani kwrwui hingke o kami o tebo sidranai o kami o tebo jwngjal problem phainai o kamini lukurok tebo machaya manungya bibinno hamyao thangui klai soginai asuk sawui no tini kokno ang oro no mwthaka norok jotono chini kok 24 channel bai norok sal brum no kwrwngui tongdi tei ano sal brum no norok logi riwi tongdi jotono susto kaham kwrwng tongmaijadi haino hai malai phinai next jorao.